nang kisah pisang maholi satumbang berdiri ujar satumbang berdiri kurang membuakan katuan guru haji anak ilmi di dalam pagar doh satumbang berdiri ini pangjar sang maholinya nah. Jadi orang mengangkat saja dua minyahannya benar mana dijukung nih membuat hidden tadi ujar sidin bau bulik gitu. Oh jero bau bulik ujar dia sidin kayak itu deh haji ucapan dia karena aku kadang ada juga bau bulik ujar kadang guru jarang digesempian ini buah pisang mahoni bang pertama kami aja belum merasai lagi masak di repunnya kami anak pian dulu memakan guru aja bau bulik ya sidin kada menerima aja pas saya bau bulik orang sidin kada aku menerima mau diberi jarang boleh sidin nampak guru artinya jangan gesan kami haji pang tadi jangan kami haji pang mungkin kada hendak itu sidin tahu lah itu tampangnya itu rapun pisangnya itu sambutan di sungai sambutan sungai tahu orang wali itu di hurang raror biasanya disambutnya ditanamnya itu subhat kejadian subhat Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina ajmain subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma iftah alaina hikmataka wansur alaina rahmataka dzakkirna kullama nasina ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Dan kemudian naik lagi malaikat hawadah, malaikat pus bahasa kita adalah malaikat spesial mengangkut amal hamba untuk dibawakan ke hadirat Tuhannya. Itu malaikat hafadah karena dan ada urusannya amal siapapun dibawakannya. Dan yang mandang zahirnya aja adalah kadang memandang batinnya, sehingga malaikat ini pun bisa terkesima lah melihat amal hamba tersebut. Karena begitu indahnya, begitu mempesonanya, begitu banyaknya, begitu luar biasa amal hamba tadi, banyak, indah, mempesona, takjub malaikat tadi melihat amal hamba tadi, lalu dibawanya hendak dibawakan ke hadrat Tuhannya. Namun harus melalui 7 lapis langit atau 7 pintu langit. Setiap langit ini dijaga oleh malaikat khusus menjaga amal tadi, mengoreksi amal tadi, memeriksa amal tadi adakah ia pantas masuk melaluinya ataukah belum pantas masuk. Kalau pantas masuk, dipersilakannya masuk. Kalau belum pantas masuk, malah dia marah sekali. Pukulkan ini amal, ujar malaikat pengelan ke muka orang yang beramal. Karena dia begini-begini penyakitnya nih, ada kesalahannya. Kemudian naik lagi malaikat hafadah membawa amal hamba dari bermacam-macam ibadat yang dikerjakannya.
ya orang ini ahli ibadat. Ini kalau macam-macam ibadat tadi kelihatannya gilang gemilang bentuk amal tadi hingga sampai di pintu langit yang kedua. Nah, ya apa kabarnya pintu langit kedua ini? Maka kata penungguknya, berhentilah engkau, jangan melalui di sini. Berhentilah engkau, jangan melalui di sini, ujar malaikat penungguk langit kedua ini. Kembalikanlah amal ini kepada yang punya dan pukulkan ke mukanya. Nah, bukan hanya disuruh buktikan, tidak. Pukulkan dia pulang. Marah nih malaikat nih. Ke muka orang punya amal tadi. Karena, nah ini alasannya lah, karena dia orang yang sombong. Nah, sedikit dia merasa kita tuh asal lebih baik daripada orang lain. Nah, itu udah jatuh kepada sombong. Makanya dia guru lah, jangan pernah engkau merasa lebih mulia dari siapapun. Jangan pernah merasa lebih baik dari siapapun. Masa ada orang beriman, orang non-muslim, jangan pernah merasa lebih baik dari mereka itu. Karena pada dasarnya kedudukan kita sama di hadirat Allah Ta'ala, sama pada hamba. Tergantung penilaian si pemilik hambanya lagi, tergantung penilaian si Allah Ta'ala sangat marah kepada orang yang sombong ini. Karena sifat sombong itu hanya pantas dimiliki oleh Allah Ta'ala. Karena hanya dialah yang betul-betul memiliki segalanya. Hanya dialah orang yang sempurna di segalanya. Dan hanya dialah yang penguasa mutlak di alam sejagat. Yang lainnya ada sama pada hamba. Sama la haula wala quwata illa billah. Kada punya gerak, kada punya diam, dan kada punya apa-apa dari kecuali dengan pertolongannya Allah, dengan kudrat dan iradatnya Allah. Kalau kudrat iradat Allah kada ya kita tadi tajallikannya kepada si hamba, maka hamba itu lunglai, kada punya daya apa-apa. Ya nang hamba. Jadi ada si sugih jalur bahari esana sugih. Si urang ibu kasugih jagau. Nah si jagau ini kada kawan salah pamandiran orang tampar sih, luar biasa panjangitannya. Karena si din tadi jaga juga harat. Nah karena manusia itu sama aja kalau dan lainnya lah haula wala quwwata tadi. Pada suatu hari si din ditimpa oleh penyakit muntabir, keluar atas bawah, pucat sidin sudah ada apa-apa lagi, keluar atas bawah. Nah maka ngaran sidin jaga orang kadang-kadang hilangi. Nah lagi sihat pangnya panamparan benar itu. Maka dilawan kada kawa juga inya dasar harat. Dasar harat sidin. Allah hendak membuktikan bahwa sidin ini hamba juga. Karena muntabir seminggu lah berliot sidin. Hanya satu-satunya nang wani mailangi kemanakan sidin juga.
Julak uyuh julak jadi hamba cisina kan beres merasa hamba udah kada punya daya upaya tadi lagi sihat ya parsa seorang jadi rajin. Jadi kita jangan sampai kalau kayak itu lah asa pahibat. Ujar guru martaparan bahari ayah seorang punya kartak ujar jadi mau seorang aja nong lalu deh di jalan nih makan udah ujar kita teh ambil ke jalan orang desak handak doang di jalan ingat akan kalau beda ditagur oleh Allah Ta'ala. Pada kabda ya lagi jangan muntabir sebulan kira-kira tiga tulang aja lagi habis dah. Bahaya muntabir itu kata kalau didetakan ini bilanya sudah didetakan tuh karing awalnya impus atau lagi ya kan masuk lagi impus bilanya sudah karing bayinya habis. Nah, jadi orang nang sombong walaupun umpamanya sidin nafa ibadah tapi sombong amalnya kada bakal masuk di pintu langit kedua. Ujar akulah malaikat nang sombong artinya nang menjaga orang-orang nang bersifat sombong. Al-kibriya'u sifatun li rabbina fatajannabanna. Kesombongan itu ada satu sifat milik Tuhan kita, maka jauhilah akan dia. Kenapa jadi kita kada boleh sombong? Karena kita kada memiliki apa-apa. Kita ini kada memiliki apa-apa, kenapa nang disombongkan? Umpamanya sudah susah, fakir, nggak sombong pulang, kenapa nggak disombongkan? Kadang mensombong aku aja sih. Ulang kada hormat aku di sini aku muar bener. Anak dihormati kalau sih ini kan tadi sombong aja sedih kada kau masuk. Apalagi keterangan di hadis Nabi hadis bersihnya. Anti haramun ini Allah bermandiri awan surga. Anti haramun ala kulli mutakabbirin wa bakhirin. Ada Allah Ta'ala engkau wahai surgaku, aku haramkan dimasuki orang yang sombong dan orang yang kikir. Artinya apabila memiliki sifat ini kada bakal masuk surga. Karena Allah sudah mengharamkan tadi, mencegah, melarang surga terima tamu orang langsung sombong dan orang yang kikir tadi. Jadi pangkat ada juga itu milik Tuhan juga. Nah, hanya bercita RT umpamanya. Ada parawaan lagi sih supaya berwibawa ujar. Pangkat itu sementara. Di masa kita diberikan pangkat jabatan itu.
Sebenarnya nang pangar kita sebenarnya adalah hamba dari hamba. In anta illa abdun. Tidak ada engkau melainkan hamba kepada Allah Ta'ala. Apa ada hamba? Ada makhluk yang diciptakan oleh Tuhan. Kalau ada nikmat Tuhan yang ada pada kita, jangan pernah kita mau bikin sombong. Baik itu nikmat harta duniawi, ataukah berupa nikmat ukhrawi misalnya. Kayak duniawi, duit banyak, keluarga banyak, pengikut banyak, apalagi. Nah, ini bisa berlingkang berjalan dari. Tapi itu jalan Allah Ta'ala semuanya itu lillahi ma fis samawati wal ardh, milik Allah lah semua yang ada di langit dan di bumi. Kan milik siapa? Milik Allah. Kita bertanya juga miliknya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini semuanya milik Allah dan semuanya akan kembali kepada Allah. Variannya adalah sudah terbujur kaku awak, apa boleh dikata lagi? Apa yang bisa kita lakukan adalah anak bergerak kada lagi, kada bergerak lagi, kada izin Allah Ta'ala karena sakarat tinggal memandangnya lagi. Man takabbara wada'ahullah. Ini sudah sunnah Allah. Siapa saja yang berani sombong, siapa saja yang merasa angkuh, wada'ahullah, Allah pasti merendahkannya. Siapa aja yang sombong pasti direndahkan Allah Ta'ala. Kada bakal lawas, kada kesombongan itu bakal hancur. Siapa-siapa nang sombong nang zaman bahari. Nah, ini sebagai pelajaran nang kita. Sombong dengan harta, Qarun. Qarun mana Qarun? Tinggalan dalam bumi. Sombong dengan apa lagi? Dengan Tuhan. Siapa? Iblis. Tuhan aku aja iblis. Tuhan iblis panuhannya di golongan malaikat panuhannya. Sehingga dijadikan iblis ini pada masanya itu ya kita tuh penasihat oleh bagi malaikat. Azazil ngarang-ngarang. Jadi merasa Tuhan tadi disuruh sujud orang anomah kada main di iblis main tinggi aku. Ini nama masalah tinggi tadi. Hancur kada iblis hancur. Sombong dengan jabatan. Siapa? Bukan iblis. Siapa itu? Fir'aun.
Akulah raja, akulah Tuhan. Tak ada seorang dia pun berani menentang Firaun. Karena selain Awak Sidin kenal, apalagi nu kayak ini nah Jerry Sidin aja. Nah sudah mati itu, sudah mati, apalagi jaga hidupnya. Saya kenal orangnya. Nah, kalian pada orang pulang karena mau garing sebagai, karena biasa garing, salis makan bang kada biasa, betukan makan lagi. Jadi orang-orang sombong itu matinya dalam hina lah, itu konsep lah. Orang-orang sombong itu siapa aja yang sombong matinya dalam keadaan hina. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Abu Jahal ya matinya di tanah Badar, di padang Badar. Mati dengan mengenaskan. Sekujur tubuh Abu Jahal hancur sudah, dicincang oleh Islam. Mati kada mau kuriak Abu Jahal. Anak bener mati ini kada mau mati. Kenapa nong hancur awak? Kada apa lagi, cuma mati kada mau. Kada kasandangan lagi jadi kita sakitnya kan. Mungkin kita aja ibaratnya kasusuban lah. Hanya dikuitakan orang kayak ijar. Baru kasusuban aja. Apalagi awaknya hancur tapi mati kada. Kuriak sakitan Abu Jahal dalam keadaan hinanya luar biasa. Ada parduli Abu Jahal, ada pardulinya. Hingga datanglah Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, manolong kada. Abdullah bin Mas'ud ceritanya karena Awak Sidin randah, Nabi sangat menghargai kan Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud ini jadi sebagai apa jabatan sekretar itu sekretaris Nabi lah, pemegang semua rahasia Nabi ada pada Ibnu Mas'ud. Ada gambar-gambar Ibnu Mas'ud. Cuma perang kada doi Nabi nyawa kalos. Sahasta aja Awak Sidin. Kada boy Nabi perang. Perang usai sudah menangis Ibnu Mas'ud. Kada boy Nabi nih orang jadi Ibnu Mas'ud datang dengan pahala jihad beradaan. Aku apa Sidin ada saja. Nangis lapor Nabi, ujar Nabi, ikama hendak dapat pahala jihad juga. Wahai Ibnu Mas'ud, datangi itu Pak Badar lagi. Kalau ada yang hidup lagi, tatak hagulunya ujar Nabi. Kalinya kuriak Abu Jahal tadi. Datang Ibnu Mas'ud tadi. Apa aja Ibnu Mas'ud? Ujar Abu Jahal kamu. Aku nih jalan anak membunuh kamu. Bunyi harapnya ujar Abu Jahal. Lalu jadi maksud al-Islamu ya'lu wala yu'la alaih. Islam itu gagah, Islam itu perkasa, Islam itu maha tinggi. Tidak ada yang bisa mengalahkan Islam. Ujar Ibnu Mas'ud tadi. Menandak mana aku jadi Abu Jahal ya padang kosorang. Behiritan dia ngarang padang Abu Jahal kenal kalau orangnya halus saja. Tiga sayap Sidin di gulu Abu Jahal sini, uyaknya luar biasa aja Abu Jahal itu tadi. Kesakitan pulang bulu pagat. Hanyar mati Abu Jahal di bawah Sidin, gulu ada kepala Abu Jahal di kehadapan Nabi. Tak orehing Nabi melihat Ibnu Mas'ud tadi. Nah itu
Asalnya sombong nang luar biasa, matinya memanaskan. Di lawanan sombong ada tawadhu. Man tawadda'a rafa'ahullah. Siapa yang tawadhu, Allah tinggikan martabatnya. Siapa orang yang paling tawadhu sedunia adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya paling mulia. Di mana tawadhunya Nabi? Nabi itu mau mengambil berkat sisa makanan orang, sisa minuman orang. Sudahkah kita? Nah, mari kita pikirkan, sudahkah kita kayak itu tadi, mengambil berkat itu tadi? Hakunlah labihan kawan banyak. Padahal kawan sarantang sorong biutnya, ngajaran. Ikam kada bebanyu kalau na labihan pun kadamnya. Kada hakun labihan kawan. Ada tahu siapa tahu kawan ni wali. Jadi kayak itu supaya nyaman kita adalah supaya nyaman di hati kita. Siapa tahu jadi kawan kita ni wali ini. Kalau Allah Ta'ala menyembunyikan kewaliannya itu pada perbuatan baiknya. Di situ konsepsinya lah, bila orang itu baik ada harapan wali. Dan Allah menyimpan laknatnya kepada perbuatan jahatnya. Jadi perbuatan jahat jangan merasa wali lah. Itu wajib bertaubat, wajib bertaubat. Kalau pindah dilaknat oleh Allah Ta'ala. Jadi pada perbuatan baiknya tadi. Nabi tadi paling tawadhu karena mau mengambil berkat sisa makanan orang, sisa minuman orang. Nabi mau kada Nabi jadi pelayan. Nabi itu bila di rumah, Nabi itu bila di rumah mau aja bertatapas, mau menjadi gawian bini itu mau. Kira-kira kayak pian-pian nih mau juga kira-kira lah. Menggani gawian nang di rumah loh. Itu Rasul. Karena Rasulullah fi khidmati ahlihi. Adalah Rasulullah pada berkhidmat kepada ahlinya, keluarganya apabila sedang di rumah. Tapi sedang bila Nabi di luar, Nabi sebagai pemimpin umat. Tapi tetap tawadhu. Ana sayyidul qaum wala fakhr. Akulah kata Rasulullah pemimpin seluruh kaum, tapi tidak sombong. Tidak sombong. Maukah orang pemimpin ini maulah jadi pelayan umat? Jarang. Nabi pernah menjadi pelayan umat nang berapa ribu manusia. Nabi tukang kautakan coba. Kita hajar besesorong nih aja, dalamnya taloknya hujan. Nah, hajar besesorong kayak ini aja, degeluh dah, dalam taloknya hujan. Lelah apa kita? Menyorong iwak bener ya. Nabi nang berapa ribu itu Nabi nang tukang kaut. Bayangkah kita? Ini nang katawadun Nabi kita, mudah katawadun Nabi ini dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Ini konsep dari siapa yang tawadhu mulia, adalah siapa yang tawadhu pasti dimuliakan Allah. Namun Allah sudah memuliakan sedunia, orang hendak menghinakan kata kawan. Kada kawan. Ketika ini cerita adalah ketika Abu Sufyan belum Islam. Abu Sufyan belum Islam.
Di suatu perdanaan Sidin berdagang di negeri Sam. Sidin bertemu dengan Raja Heraklius, negeri Romawi. Nah saat itu dia kita jangan wahin ini negara adidaya. Nang paling jago kira itu negara Roma itu. Pertemuan Raja Heraklius tadi. Ujar raja, siapa kalian? Ujar Abu Sufyan, kami kabilah dagang dari negeri Arab Mekah. Ujar Abu Riak, bagus nih. Apa nak bertakon? Jawab dengan jujurnya. Jawab dengan jujur. Apa ada pada kamu jadi seorang laki-laki namanya Muhammad bin Abdullah? Ada, ujar Abu Sufyan. Bagaimana akhlaknya? Ujar Abu Sufyan, aku hendak karena menyelipkan lidah itu anak berdusta kada kawa. Kada kawa. Padahal ujar Abu Sufyan, aku muar benar Muhammad itu lagi belum Islam. Kayak apa sifatnya? Taruh lidahku ujar Abu Sufyan, kada kawa untuk berdusta itu kada kawa. Dan sejujurnya aja, apakah pernahkah ya raja dia berdusta? Kada, ujar Abu Sufyan, kada pernah berdusta. Maka dipunis oleh bubuhannya, sudah Nabi jadi Rasul itu kan pendusta, pembohong oleh Allah, apalagi gila dan lain sebagainya. Satu demi satu pertanyaan Raja Heraklius tadi tentang sifat-sifat Nabi akhir zaman semua dijawab dengan jujur oleh Abu Sufyan tadi. Sedikit pun jira Abu Sufyan aku kata kawa menjaga itu menyalahkan anunya nih jawabannya kata kawa. Nah inilah ujaran Nabi akhir zaman namanya. Apakah dia bersunat? Ya, udah ujar Abu Sufyan bersunat sejak lahir sudah. Inilah dasar bujur ujar raja nang apa pada kitab kami. Apakah ya sombong? Kada ujar Abu Sufyan kada sombong. Baik benar orangnya. Nah. Hampir berislam Raja Heraklius ini para benar berislam ini sudah bisa juga ucap ya maka ucap kalimat dan lagi mari jadinya wahai rakyatku semua kita ikuti seorang rasul akhir zaman ini. Kenapa? Maka rakyatnya kada setuju, mantri-mantrinya kada setujunya, bukahan beredar, bukahan kada tinggal di gigungnya. Nah, si jin masih sayang dengan kerajaan dari kemarin bertanya itu hanya kata-kata kunang menguji kalian saja ya si jin. Nah, aku tetap di agama kalian. Nah itu kisahnya tadi. Mudah-mudahan kita jangan ada sifat sombong tadi lah. Karena kadang-kadang kita miliki harta milik Allah. Buktinya bila kita mati kadang membawa harta Allah. Baju pakaian milik Allah. Kadang baju yang kita bawa buli kadang tanah atau kadang baju yang melekat di tubuh kita ini lain. Cuma 3 lapis kain kafan. Itulah kain keabadian. Itulah kain keabadian. Cuma itu nang tambah buli kita kadang. Baju nang salamari itu semua tertinggal. Cincin indah tertinggal. Emas permata ditinggal. Pangkat jabatan tinggal semua.
Nah, karena disembuhkan semuanya milik Allah Ta'ala tadi. Nabi kita tuh ditawari lah oleh Allah Ta'ala. Biar Allah Ta'ala, wahai kekasih Muhammad, engkau mau pilih biar Allah Ta'ala sebagai Nabi, Rasul, sebagai Raja, pulang, ataukah seorang Rasul dan hamba. Mungkin Nabi, aku hamba aja. Akulah Rasul hamba. Ya Allah. Tidak akan memilih jadi Raja dan Nabi. Ternyata Nabi dikasih Allah Ta'ala memang sebagai hamba dengan panggilannya ya Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi. Maksudnya Allah yang menjalankan dengan seorang hambanya. Ternyata ketika Nabi mengakui sebagai posisinya sebagai hamba, Allah tinggikan martabat setinggi-tingginya. Tidak ada yang melebihi pangkat Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapapun kadada. Bahkan nabiyina fi khalqin fi khuluqin walam yudannuhu fi ilmin wala karami. Ya saya berkata, Nabi kita itu Rasulullah itu melebihi Nabi dan Rasul, apalagi pada khalqin fi khuluqin, pada batang tubuh Nabi itu melebihi para nabi dan Rasul, dan pada akhlaknya juga melebihi segalanya. Kadada pun kadada yang mirip dengan Nabi kita. Pakan dengan karena ketawaduan Nabi tadi. Jadi Nabi aku hamba aja dari hamba. Karena pernah merasa lebih baik daripada orang lain. Mudah-mudahan Allah wariskan sifat kehambaan kepada kita. Jangan sifat rububiyah, sifat ketuhanan dan melekat pada kita. Hari pas jam 10 deh. Baik, kalau ada hendak bertakon boleh nah. Ulun beri waktu. Siapa yang hendak bertakon masalah keagamaan walaupun di luar timak masalah tadi ada Bapak. Nah kaitannya dengan agama kita boleh tanyakan. Ada bertakon atau kan ada? Ya boleh silakan. Ya. Nggih pun. Sab yang pertama ini. Nggih. Uang saikong. Ya. Sab di belakang. Yang berbeda sab. Nah, sab di belakang itu yang dapat arah itu juga. Diulang tadi. Kemudian yang baru pulang sab mukanya ada di sebelah kanan itu mas saikong pulang. Membuat sab biasa di belakang pulang itu sab sampai kalau nggak pernah ada yang 27 sampai harusnya. Ya. Ya bagus pertanyaan. Jadi memang ada konsepsi syarat membentuk sab itu adalah kada boleh kita membentuk sab berikutnya apabila masih kosong di sab 6 pertama. Maka kada itu kada dapat pahala sab sidin. Bila membentuk sab 6 berikutnya. Jadi penuhkan dulu soft 6 pertama. Sudah kada hibak, kada muat lagi, bikin lagi sab 6 kedua. Itu membuat itu pun dari tengah telah tengah. Jadi bila nang mulai sab ulang, nang pertama belum hibak, dan di kanan dari lah
bikin lagi sab kedua. Inya nang tadudi ini nang kada dapat pahala sab toh. Nang tadudi itu. Cuman kita kalau di masjid ganal lah, masjid ganal. Dilanggar di jarang bang, dia dan masjid ganal lah. Inya banyak kalau nonton tadudi ini kadang-kadang sab pertama ini belum hibak lagi. Jadi tadudi ini inya saat sampai aja Allahu Akbar. Hendak mandan dapat sab ya, hendak dapat nih, dapat rakaat. Bikin sab nang berikut. Ini sab nang kadua ini belum hibak, nang tadudi bikin lagi sab ketiga. Bikin lagi sab keempat, itu kan ada dapat pahala sab itu. Nang 1, 2, 3, nang 2, 3, 4 kalau ada dapat itu. Karena kada mengikuti petunjuk Nabi. Wala takhtarifu wa takhtarifa qulubukum. Katakan sof ya Nabi. Jangan berselisih. Maka berselisihlah hati kalian. Kada mau sependapat tuh kada mau bilanya sapirut, ada mau sependapat. Kada mau sahati jarang dari mau sahati. Bila sapnya pirut tadi. Coba bila nawar hakon rata nya desa sahati. Bila kada hakon rata itu sapnya mana ranggang pulang. Ya desa kada sahati. Cuma nang desarnya desa saka kumpak nya apa tuh bang? Jadi nang belum sempurna sab pertama itu jangan dibikin sab kedua karena itu melupakan pahala sab tadi. Bacaannya ada lagi parahnya. Jangan dibikin lagi sab yang berikutnya apabila sab pertama belum penuh. Pan? Iya tadi Pak. Ya semestinya Jakarta sama-sama beda dengar. Habis itu gimana ini kada beda dengar. Apalagi merasa cukup punya ilmunya oleh. Ya terus terang nih. Jadi memang itu permasalahan semuanya. Bila orang belajar masalah fikih hawai, nah bagaimana mau dibaca barokunan, nah adanya sih barokunan, ada menarik. Coba bicara masalah hakikat. Kada masalah hakikat. Kadang dijaga rame, apalagi masalah nang terbang udah ke atas itu, masa sesampai udah, ya nang ampihan sembahyang, wah, sarami bener udah, itu nang masih sujud tuh nang udah kada kenal lagi tuh, nang kada kenalnya itu. Jadi perlu benar dipikir itu dari urusan kita itu tadi adalah ibadah. Bertambah lagi dipikir itu urusan kena mencari rezeki halal. Itu wajib tahu kayak apa berusaha nang halal. Jangan sampai berusaha nang kada halal. Kayak apa aja nih. Kenapa istilah ini adalah nang halal itu maklar tanah. Nah, maklar tanah ini banyak juga nang kada pas maklar tanah. Allah mun ujar lang na jualakan aja tanah konim beda papayo jujur gitu lah. Jangan ada jujur beda papayunya. Ayo aja siap menjualkan, tapi aku 10% jadi nah kan nggak itu kalau menjanjian tuh 10% nya menjualkan nih 10%.
Ayo ha, iya nampun tanah berapa nih kebayunya 1 hektar ditawarakan 2 M kampus. Cuma dibadahkan sidin kurang 1 M aja wani kayak Pak dijual aja. Ayo ha, iya nampun tanah. Mungkin dalam aja sih. Nah, disemujakan sidin senang 1 M-nya nek. Nah, jadi sidin bilang, nah ini 1 M ini aku 10% nak jadi sidin. Nah, jadi ampun nana 900 saja. Sidin saya 1 M 100. Nah, terbanyak memandirakan. Apalagi putar pintar pulang sidin, ukurannya pulang dikurangi bisa juga itu ya, ada juga yang juru ukur tuh, ada juga yang juru ukur tuh. Nah dikurang ini semestinya tadi 1 hektar, cuma diukurakan sidin 30 gulungan aja kalinya aja tanah pian. Mbak diukur, ayo aja namanya 30 burungan. Kayaknya 5 burungan udah sidin pulang berjual. Nah, ada juga ini menjual bos simpan aku dimaju mau sampai 10 ekong 50 bulan deh. Kamu buat maklar tadi, hati-hati itulah. Ada boleh itu. Siapa barang payo tadi. Lain jaka orang membatasi, nah jual akan jadi ke 1 miliar, nah terserah hikam aja lebih, nah ayo hasil itu kan bepada juga. Nah pian 1 miliar aja kalau minta jadi, tapi aku bersih jadi, karena dijualnya 5 miliar rasanya, nah bepada juga tuh, bepada juga namanya. Nah pian 1 miliar kan jadi sih, aku jual semalam tuh 5. Tapi ini saat aja kalau iya. Nah untung sih dia nama jual ini, untung sih dia. Tapi ini jujur aja, mau dibadahkan. Ya, jarang dalam kayak itu, aku separuh berapa minta lah. Jadi hati-hati itulah, itu korupsi juga tuh. Jadi berusaha dia bujur-bujur nang halal makalah, mun kada halal jangan. Amunnya halal silahkan gawi biar banyak hasilnya, asal halal. Mun kada halal jangan. Mun judul kada lah judi konten jangan diumpati. Jangan diumpati. Ngarangan judi, apalagi nih hutang online dan namanya pinjul pinjaman online ini banyak benar juga nang 4 nih, tapi kada ada pambiman kita udah jangan ada. Nah banyak benar sangsaranya udah oleh pinjol itu. Jadi berusahalah kita supaya dapat rezeki halal. Bicara bila masuk ke rumah baca qul huwallahu ahad 3 kali, ayat kursi sekali, kemudian rezeki masukkan ke rumah kita, rezeki halal berkah itu. Hantu-hantu bejogan jangan masuk. Dengan dibaca ayat kursi tadinya kada wani 4 masuk. Dengan baca qul huwallah tadi, maka ujar bil orang membaca mawar qul huwallah ini jirannya atau 4 cair. Jirannya tuh kadang pernah membaca jiran sebelahnya
Cuma tata-tata orang memakai mamalakan tadi tahu umat. Jadi sayangi benar ada orang yang memakai itu adalah dan tentang mamalakan sayangi benar seorang dapat berkahnya juga. Dapat berkahnya walaupun seorang kan dapat memakai saja kada mamalakan dapat berkahnya gara-gara bejidan betadangga on sidin itu. Untung benar. Ini supaya kiat-kiat dapat rezeki nang halal lah. Baik dapat rezeki nang halal. Hendak lagi ditambah itu baca orang waqiah ya suratul waqiah saben malam. Kada mau kasulitan duit ya. Asal surah waqiah dibaca saben malam. Anas bin Malik aja anak 125 ada dengan kesulitannya. Kita bisa pusing nih. Bah ada duit jadi kok si tumplong mengalipun ada duit. Gak bebangun deh. 125 orang anaknya Anas bin Malik. Aku kada khawatir di Anas. Takutan aku 125 itu Anas semua anakku sudah pelajari waqiah biar sidin. Sudah pelajari waqiah. Kada mau tadilah kesulitan duit, kepadatan duit kada mau. Bila memakai mamalakan itu tadi dan rezekinya insya Allah nang halal, menang haramnya kada dapat masuk. Itu hubungan apar aulia tuh nya bila masuk ke rumah aulia itu jar duit nang 100% halal. Makanya kita tuh ada 4 jaka itu tuh sarwan di wadah sidin begencang hamakan terletak ini menjadi pandangan hati. Nya di situ makanannya 100% halal. Maka itu bisa membuktikan bahari lah, membuktikan itu. Bahari ulun lagi sekolah di Darussalam itu. Bila hendak ulangan, ulun enjoy aja. Ulun bilang paguruan dulu. Ulun bilang ke paguruan ulun ngaji bahari Habib Allah yarham Habib Muhtar As-Sekar. Bilang oleh sidin itu, bila bilang sidin itu pasti makan. Bilang aja paguruan itu makan ya sidin. Masih ini kada beri akan kada habis makan tuh. Habis. Bulik dia ada sidin tuh hati tuh denang ai benar kada denang kada ngusik-ngusik. Coba hisap turun kena tuh ulangan tuh panduhuan bulik. Panduhuan. Jadi pengawas mengawasi benar dia no kalau tidak ada catatan-catatan ada panduhuan keluar. Inya hati tuh tanan hati tuh damai benar jadi kan ada masalah ulangan tuh orang paling ketujuh bahari bila ulangan paling ketujuhnya bulik sama bulik sama nanti tebangnya hati plong karena tadi sehabis makan makanan yang 100% halal jadi makanan atau minuman duit biasanya ada masuk ke rumah orang wali itu dia kecuali nang bujur halal itu sudah ada filternya dari Allah Ta'ala. Kita paling berdoa nih kita filternya kada ada nih kita. Paling berdoa nih kita. Allahumma kana haraman fatahhirhu. Ya Allah, pariannya rezeki ulun ini haram, sucikanlah, ganjakan Tuhan nang halal. Itu doa dari ini kita. Mendihurang sudah memang isma pemeliharaan Allah Ta'ala. Nang kisah pisang maholi satumbang berdiri ujar satumbang berdiri orang membuakan katuan guru haji anak ilmi di dalam pagar doh satumbang berdiri ini pangjar pisang maholinya nah jadi orang mengangkat saja bahwa minyahannya benar mana dijukung nih membuat sidin tadi ujar sidin bau bulik gitu. Oh ujar bau bulik ujar dia sidin kayak itu deh haji ucapan dia karena aku kadang-kadang kada juga bau bulik ujar
Kada guru jarang nih kesepian. Ini buah pisang mahoni mang pertama. Kami aja belum merasa lagi masak nih, masak di repunnya. Kami anak pian dulu memakan guru aja. Nah. Bau bulik ya sidin. Nyahidin kada menerima aja. Pas saya dibawa bulik orang, nyahidin kada akan menerima. Mau dibulik jarang boleh sidin apa? Guru artinya jangan gesan kami haja pang tadi. Iya jangan kami haja pang. Mungkin kada hendak. Itu izinkan tahu lah. Itu tampangnya itu rapun pisangnya itu sambutan di sungai. Sambutan di sungai tahu orang wali itu. Di hurang raror biasanya disambutnya ditanamnya. Itu subhat jadi subhat. Kada tahu pemilik siapa asalnya nih. Kira-kira ampun pun pisang nanik dulu kayak nona. Oma aja si pisang kolarot nah. Nampak sok aja ke dalam dah. Asa kesal yo ampun pisangnya asalnya nih. Pisang kolarot nah jadi kada ada lagi. Dapat banjir banyu dalam dah. Itu disambut jadi dalam ya sih. Subhat tujar sidin. Kada kon masuk kalau ada seperti kalau orang wali tadi kada hakon. Mudahan rezeki kita nang halal 100% dia adalah syarat itu dipikir ini kada kawa diingkat rimiakan amunnya makanannya haram kada berguna amal ibadahnya. Nah itu jadi harus tuh rezeki kita nang halal bujur halal tadi. Jadi harus tahu usaha kita tuh nang bujur halal malahan mengkada halal jangan amun halal biar banyak kada apa-apa. Nah, bagus saja. Anak umat Islam bagus sugih, asal sugihnya dari usaha nang halal lah, dari usaha nang halal dan berniat pemurah. Amun kada pemurah kada usah sugih. Amun kada pemurah kada usah sugih. Karena berujung masuk neraka. Itu. Karena al-bakhilu adullah urang kayak gitu musuhnya Allah. Kada gampang-gampang. Urang kekir parak awan api neraka. Bilanya mati langsung neraka. Intinya dengan parak tadi jauhan surga. Ya memang kada mau ke surga orang mikir. Nauzubillah summa nauzubillah. Nada pikir jadi perlu benar tahu itulah perlu benar. Jadi ibaratnya tasawuf adalah urusan membersihi aja lagi. Jangan malikin nih, cuma ada itu syarat mutlaknya itu modal utama rezeki halal itu. Dan Allah mau di dosa-dosa kita, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran dan dosa saudara-saudara kaum muslimin muslimat, dosa seumur hidup mudahan, dosa dari ujung rambut hingga ujung kaki kita dan semua itu diampuni oleh Allah Taala. Wabil khusus doa orang tua kita, dosa-dosa orang tua kita, dosa-dosa kandung kita, dosa orang saudara kita. Mudah semuanya dalam Allah Subhanahu Wa Taala dan mudahan mereka semua sudah meninggal dunia dibebaskan dari surga Allah. Dan doakan seluruh jemaah haji yang sedang beribadah haji. Ini ada orang sudah selesai ibadah hajinya ke Makkah melakukan ibadah tawaf dan sa'i. Mudahan seluruh ibadahnya diterima oleh Allah Ta'ala, mendapatkan predikat haji yang mabrur, haji yang diterima oleh Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita pada di tahun dan mendatang akan mendapat giliran yang sama untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah, ziarah ke makam Rasulullah yang makbul dan mabrur di sisi Allah Ta'ala. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah وكل ما نوى به سلفنا الصالح نختم بالفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا علمنا ما ينفعنا زدنا علما نافعا. اللهم استر عيوبنا وعيب معلمينا أن لا تذهب من بركات علومهم أن يا كريم
أمدنا أولادنا أزواجنا ذريتنا والحاضرين بأمداد الأنبياء والأولياء أمتنا على ملتهم وسرنا في زمرتهم وأدخلنا جنة بشفاعتهم برحمة يا رحيم يا رحمن يا رحمن الراحمين وصلى الله على سيدنا ونبينا وعلى آله الصالحين مع الحمد لله قبل الله منكم تلقين ذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينبغي